Tere esmaspäeva õhtust. Kas ma olen kuuldel? Ma küsin igaks juhuks üle. Andke märku. Kas on kuulda? Aha, väga hea. Tundub, et olen kuuldel. Et täna õhtuse veebiseminari teemaks on suhtlemine veebipõhistest projektidest. Ja sellist innustust ja ideid selle teema kohta saime ühelt Edviningu veebipõhiselt koolituselt, mis keskenduski sellele, kuidas projektitöös suhelda ning kuidas seda selleks kasutada ära e-twinning live võimalusi. Kuna need ideed olid minu jaoks nii põnevad ning siin oli asju, mille peale ma ei ole kunagi varem isegi mõelnud, siis ma mõtlesin, et see oleks väärt kõikide teistega ka jagamist, kuna sellele koolitusele ei olnud väga lihtne pääseda, et oli päris suur konkurents ning Eestist väga palju osalejaid ei olnudki. Aga kui me nüüd mõtleme projekti töö eeliste kohta, siis me ju kõik teame, et projekti kasutamine õppetöös või projektõppe meetodi kasutamine õppetöös on õpilastele huvipakkuv ning eelkõige see on autentne suhtlemisvõimalus ja rahvusvahelise suhtluse kogemus. See on selline kogemus, mida õpilased oma igapäevases elus väga palju ei saa. No võib-olla need, kes mängivad mingisuguseid online mänge ja suhtlevad teatud kogukondades, kuid enamustel siiski see kogemus puudub ning selle pärast me peaksime ära kasutama just projektitöös kõige paremini neid suhtlemise võimalusi. Ja loomulikult areneb siin ka vastutustunne ja meeskonnatöö läbi selle projektisuhtluse, arenevad IKT oskused ning kui ka kultuuride vahelised erinevused saavad paremini selgeks, ning see teema, kuidas nad, need projektipartnerid elavad või kuidas nad koolis õpivad, millised on nende igapäeva harjumused, see teema pakub väga suurt huvi meie noortele ning selleks me peaksimegi andma neile võimaluse võimalikult palju projektis suhelda. See slaid nüüd kujutab väljavõtet hea projekti hindamismudelist ning seal on eraldi kategooria suhtlemine partneritega, kus on kohe alguses ära öeldud, et suhtlemine on üks projekti eesmärkidest. Ja me aeg-ajalt unustame selle ära. Me paneme küll kirja igasuguseid eesmärke, mida me tahame saavutada, kuid ei pane kirja, et üks meie eesmärkideks ongi anda õpilaste võimalus suhelda. No lisaks sellele suhtlusele käib muidugi ka ühiste tööde tegemine, mis tuleb siis kõikidega jagada. Siin on ka välja toodud, et õpilased on ka ise aktiivsed TwinSpace'i ehk selle e-twinningu projektitöö keskkonna kasutajad. Ning suhtlemiseks on antud siis erinevaid võimalusi. Mitte ainult chattimine või mitte ainult mingisugune veebipõhine näiteks Skype'i kohtumine, vaid on kasutatud ka näiteks hääletamise võimalusi ja küsimustike võimalusi. Eraldi on välja toodud suhtlemine reaalajas läbi videokonverentside,
kasutades just seda Adobe Connect vahendit, mida meie praegu teiega siin kasutame. Ning suhtlemise alla on siin eraldi välja toodud ka siis üksteise tööde tagasi sidestamine ehk reflekteerimine, milles meil natukene hiljem siit tuleb ka konkreetsemalt juttu. Ja nüüd siis tuleb see slaid, mis võib olla tundub alguses kummastav, et mida siis see suhtlemise planeerimine tähendab ja miks me seda suhtlust siis üldse planeerima peame. Et kui me juba hakkame ühisprojekti tööd tegema ja siis me ju niikuinii suhtleme, et milleks see planeerimine veel vajalik on. No, kui me mõtleme sellele, et suhtlemine on üks projekti eesmärk, siis tulebki ta niimoodi läbi mõelda, et kus on need võimalused, kus me anname oma õpilastele võimaluse nüüd suhelda. Nii et see eesmärk tuleb ära kirjeldada ja tuleb ka mõelda sellele, et kas need eesmärgid on saavutatavad. Et kui paneme näiteks kirja, et meie õpilased suhtlevad iga nädal, no näiteks mingisuguses live chatis, siis tegelikult ei pruugi see ju välja tulla. Et mõelda pigem selle kohta, et kus on see suhtlemine vajalik ning mis moodi see suhtlemine välja näeb. Siis järgmine tähtis mõte on see, et tuleb ka arvestada, et kellega sa suhtled. Seega sellisel veebipõhisel suhtlusel tuleks kasutada pigem seda sellist selget ja lihtsat sõnastust, et kõik saaksid asjadest õige ühtemoodi aru. Selleks, et suhtlus oleks efektiivsem ja tulemusrikkam, siis on soovitatav jagada projektis rollid. No näiteks väikestes rühmades rühmajuhid või siis mingisuguse ülesande puhul, kas või näiteks mingisuguse osa tehnilised töötajad, kes seda täide viivad, sest siis on võimalik suhtlust läbi viia väikestes rühmades ka vahepeal, ja näiteks rühmajuhid arutavad oma vahel järgmist tööetappi või töötehnilised, nõnda nimetatud teostajad või töötajad, selgitavad üksteisele erinevate vahendite tööpõhimõtteid või valivad välja neid vahendeid. Igasuguse suhtluse kohal võib tulla teisiti mõtlemisi, teisiti arusaamisi. No nii nagu me isegi räägime, eks ju, et võib-olla meie sõnastus ei olnud nii täpne, võib-olla grammatiliselt tekis seal mingisugune mittemõistmine või siis hoopis kultuuriliselt mittemõistmine, siis suhtlemise juures on siis soovitatav see, et kui sul kerkib üles probleem ja sulle tundub, et siin midagi on nagu tõlkes kaduma läinud, siis tuleb see kohe lahti rääkida, et mitte oodata, et no jah, võib-olla see kuskil laheneb, vaid lihtsalt küsida selgitusi ja niimoodi saab efektiivselt tulevikus suhelda. Nii, need realistlikud eesmärgid, mis seal alguses juba natukene juba nimetasin, et tuleb mõelda, kuidas meil ajaliselt see suhtlus välja tuleb. Ning see suhtlus peab tõesti olema ka õpilastel sees olemas, et neil peaks olema soov avatud suhtlemisele, mis veel hästi tähtis on see, et neil peab olema valmidus, oskus aktiivsele kuulamisele. See tähendab seda, et kui nad mingisuguses keskkonnas omavahel suhtlevad, siis õpetame oma õpilasi ka sellisele aktiivsele tagasisidele, et anname vahepeal teada, kas me oleme asjast aru saanud, kas me sellega nõustume või siis küsime täpsustavaid küsimusi. Et siin ma nüüd vähemalt näen, et osalejad on sellega aktiivsed, et nad on üksteisele tere siin öeldud kõigile, tere kõigile. Ja see on ka juba näitab, et te olete aktiivselt siin keskkonnas sees ja et kõneleja ei ole siin päris üksi. Nii, kui nüüd hakata mõtlema siis sellele plaani peale, siis esimene mõte võiks olla, et miks me üldse tahame suhelda. Et siin võib olla ju mitmeid eesmärke, et ja erinevatele projekti etappidel on erinevad eesmärgid, et alguses kindlasti
on selline tutvumise faas , siis on vahepeal mingi planeerimise faas , siis on tööde võib-olla koostöö tegemise faas , siis on tagasisidestamise faas , et kõik need asjad tuleb siis nagu lahti mõelda . siis teine küsimus on siis see , et kellele me soovime seda infot jagada suhtlusel . et suhtlusel me nüüd ei mõtle ju nüüd ainult seda , et me siin praegu niimoodi aktiivselt räägime , vaid suhtlus on ka oma töö jagamine näiteks läbi ajaveebi või mõne veebilehekülje ja vot siin tulebki siis enda jaoks see läbi mõelda , et mis on see info , mis jääb nagu siseinfoks , mis on see info , mida me natukene hakkame väljapoole näitama . ja ka kellele . nii , ja viimane küsimus on siis see , et kuidas me seda infot jagame . et milliseid kanaleid me kasutame , kes seda infot jagab ja nii edasi . mis on suhtlemise plusspunktid ? no üks suur plusspunkt on kindlasti see , et kui on paika pandud , et millal ja kuidas me suhtleme , siis see aitab tähtaegades kinni pidada , sest et teatud suhtlusetapiks on ju mingisugune eesmärk , eks ju , kus me suhtleme ja mingi asi peab selleks ajaks olema valmis . noh , järelikult see natukene nagu motiveerib tööle . samuti aitab suhtlemine hakkama saada keeruliste ülesannetega . et kui ma ikka tõesti midagi ei oska teha , kuid ma tean , et mul on kellegi käest küsida või arutada rühmas või on võimalus seda rühmas arutada , vot siis on siin suhtlus tõesti asjakohane . ning viimaseks ja muidugi mitte kõige vähem tähtsamaks on see , et suhtlemine aitab hoida projekti elavana . et selleks , et tunda ennast sellise projekti kogukonna liikmena , on hädavajalik suhtlemine . projekti töö puhul me siis saame rääkida nii sünkroonsest või asünkroonsest suhtlemisest ja kui nüüd osalejad mõtlevad selle peale , et kui te olete projekte teinud , et kumb on siis olnud rohkem kasutusel , kas sünkroonne või asünkroonne suhtlemine . Te võite siia näiteks chati märku anda , et kui sünkroonne , siis kirjutage number üks ja kui asünkroonne , siis number kaks . et neil mõlemal suhtlemise vormil on omad eripärad ja vaatamegi lähemalt natukene neid eripärasid . nii , kui me räägime sünkroonsest suhtlemisest , noh näiteks praegu meil siin toimub sünkroonne suhtlemine , mis hiljem muutub ju tegelikult asünkroonseks suhtluseks ehk sellesama veebiseminari järelvaatamiseks , siis selge on see , et sünkroonne suhtlemine annab suurema sotsiaalse osaluse . ta toetab meie mõtteprotsessi ning ka kontakte inimestega , et kui projekti töö alguses on olnud õpilastel võimalik näha üksteist , kuskilt videolt üksteist vaadata , siis see projekt saab kindlasti palju-palju suurema hoo sisse . tekib kogukonnatunne , see meie tunne ning tekib motivatsioon teha koostööd inimestega , kellega ma olen nagu virtuaalselt kohtunud . arutelud on kindlasti elavamad , sest siin on ju käigus emotsioonid ning sünkroonse suhtlemise keelele on ka omased need eripärad , et kõigepealt on sõnumid lühemad , kui me siin näiteks trükime siia sisse . või seda on kindlasti lihtsam lugeda , saab kasutada emotsioonide väljendamiseks , noh näiteks kasvõi siin sisse trükkimisel emotikone või see kõne , mida me kasutame , on emotsionaalsem . ning suuliselt on ka , sünkroonselt on ka lihtsam suhelda . et sa saad ju kohe see tagasisideme , et sa ütled midagi , küsid midagi ja see kohe sulle tagasisidestatakse , sa ei pea seda kaua ootama . ning see sobib tänapäeva õppijale , ta on tema jaoks mugavam .
Sünkroonse suhtluse nagu kõige suuremaks puuduseks on see, et sel ajal ei ole nagu väga hästi võimalik süveneda. Et ta jääb natukene pinnapealsemaks, aga väga hea on siin teha ajurünnakut, tutvuda oma üksteisega, planeerida midagi või siis anda mingisugust tagasisidet. Et sünkroonsel suhtlusel on muidugi ka natukene oma selliseid karikohti. No, mida siis arvestada sünkroonsel suhtlemisel? Esimene asi on see, et kui toimub selline live üritus, kas või näiteks Skype konverents, siis tuleb läbi mõelda, kuidas rühmaliikmed suhtlevad ja millised on need võimalused. No kujutame ette, et meil on näiteks selline projekt, kus osaneb kaks klassi ja mõlemas klassis on umbes 25 õpilast, siis sellel suhtlemisseansil, sünkroonsel suhtlemisseansil peaks saama iga üks sõna. Tähendab seda, et eelnevalt peavad siis nende klasside õpetajad omavahel kokku leppima, mis järjekorras, kas rühmakaupa, vaheldumisi toimub selline suhtlemine, et see protseduur on paika pandud. Siis tuleb mõelda ka selle peale, et millised on siis need rühmaliikmete tugevused ja nõrkused suhtlemisel ja võimaluse korral arvestada seda, et noh, sellist väga võib-olla niisugust arglikku õpilast ei anna talle liiga suurt rolli suhtlemisel, vaid üritame alguses natukene teda innustada. Ja teine koht on see, et võt, mõnikord on meil mõned õpilased väga jutukad, juhtub ka õpetajatega ning tuleb nüüd vaadata seda, et nüüd ei hakkaks nemad domineerima, vaid ikkagi see suhtlemise võimalus oleks antud kõikidele. Ning igal sellel suhtlus võimalusel on ju eesmärk. Ja seda eesmärgi täitmist tuleks ka jälgida, et asi ei läheks noh, niimoodi lihtsalt niisama lobaks. Võin tuua siin oma isikliku näite kunagi projekti töös, kui oli veel vana Twinspace, leppisime me kokku, et iga esmaspäeva õhtul on meil õpilastega üks selline chati nurk, kus siis huvi tundvad õpilased saavad kokku tulla ja vestelda teatud teemadele, et teema oli meil üldine kultuur ja meil oli selleks esmaspäeva õhtuks alati üks teema välja pakkuda. Noh, näiteks kas kino või muusika või siis oli huvitav seda jälgida, et meil oli iga kord oli ühest riigist oli üks õpetaja moderaator. Ja õpilised tavaliselt läksid alati varem sinna chatiruumi sisse ja kui see siis näiteks õhtul kell 6, kui see, ma ei mäletagi täpselt, see kellaaeg oli, läksid sisse, siis käis seal igavene tore, selline lai suhtlemine ja siis kui nad nägid, et õpetaja tuli sisse, siis hakkas kohe nii. Nii, hakkame nüüd oma teemast rääkima. Et see distsiplineerib neid ja tegelikult meie eesmärk ongi ju mingisugust teavet saada läbi suhtluse. Nii, suhtlemise tõhustamine. Et igasugune suhtlemine vajab tagasisidestamist, et pärast suhtlemise noh, sellist episoodi tasuks kindlasti rühmas arutada, mida nad uut teada said, kuidas nad tundsid ennast sellel suhtlusel, kas nad oleksid tahtnud midagi veel teada saada, kas nad oleksid soovinud kuidagi muuta seda suhtlust. Samuti tuleks siis jagada neid tulemusi ning julgustada neid sellisele avatud suhtlemisele. Õpetaja projektitöö juhina peab looma siis keskkonnad, kus saab suhelda. Siin saab nõupidada ka õpilastega ning õpetada õpilasi ka kuulema. Projekti juhid on ju need, kes koordineerivad suhtlust erinevates projekti etappides
et kui ongi suhtlusplaan loodud, siis võib-olla tekib vahepeal selline mõte, et me peaksime midagi muutma, midagi täiustama, võib-olla andma rohkem võimalusi sünkroonseks suhtluseks, et selleks tuleks siis suhtlusplaan regulaarselt üle vaadata ning mõelda kogu aeg selle peale, et suhtluse keskus on õpilane, mitte õpetajad. Loomulikult on ka õpetajatel omavahelisi sellisi väikseid koosolekuid, aga ikkagi projektitöö eesmärki täitmiseks me peame panema õpilased suhtlema. Nii, no millised vahendid on siis sünkroonseks suhtlemiseks olemas? No neid on hästi palju. No, Skype, hästi laialdaselt tuntud ju. Siin võib olla mõni probleem, et mõnes riigis ei ole lubatud Skype'i kasutada. Mõnes riigis ei tohi näiteks kooli arvutisse Skype'i alla laadida ning siis õpetaja peab leidma teise võimaluse. Minu näiteks selles Norra kooli projektis, mis ma praegu ongi, oligi see lugu, et nende koolis ei olnud lubatud Skype'i alla laadimine, aga õpetaja võttis oma isikliku laptopi kaasa ja ning sellega sai Skype'i kasutada. Aga siis sellest lähtuvalt tuleb siis valida mõni teine vahend. No praegu Edwinning Live pakub siis seda Adobe Connecti vahendit. Siis on olemas selline rakendus nagu Zoom, millega saab ka teha veebi konverentse. Tema eeliseks on see, et saab kasutada ka nutiseadmes. Ja puudujäägiks on küll see, et tasuta sellise suhtlussessiooni pikkus saab olla 40 minutit, aga tegelikult 40 minutit ongi aktiivseks suhtluseks piisav aeg ja saab üksteist ka näost näkku näha. Ning loomulikult saab kasutada ka Facebooki chati või Twitteri chati, et saab korraldada just selliseid hetki, kus siis kõik nagu korraga on Facebookis sees ja arutlevad mingi teema üle. No ja Edwinning Live'is on siis võimalik korraldada erinevaid asju. Näiteks need õpilaste kohtumised, millest me oleme rääkinud. Kohtumine ekspertiga, kus saab sõna mingisuguse ala asjatundja, kelle võib-olla selline küsimuste vastuste voor või ettekande voor annab projektile lisaväärtuse. Siis saab siin üksteisele õpetada. Just nimelt Edwinning Live'is ja siin saab jagada ju oma ekraani pilti ja näidata, kuidas mingi vahend töötab. Saab läbi viia erinevaid mänge ja teste koostöös. Saab teha koostöö ülesandeid. Vabandust. Tagasi sidestada ja reflekteerida. Ning loomulikult kuulub iga projekti töö juurde ka mingisugune tähistamine. No näiteks kas või teise riigi tähtpäeva tähistamised, mingisuguse projekti etapi tähistamine või siis projekti lõpetamine, mis saab siis niimoodi pidulikult üksteist nähes läbi teha. Tagasi sidest ja refleksioonist ütleksin ka paar sõna, et kui suhtlemise juures tuleks mõelda ka selle peale, et see tagasi side, mis õpilased üksteisele annavad, sellel on väga suur väärtus, aga selleks tagasi sidestamiseks me peame andma õpilastele teadmisi. Tore on ju küll, kui näiteks sinu töö alla või sinu töö kohta öeldakse väga tore, väga ilus, kuid ärgitakse õpilasi ka natukene see süvenenult tagasi sidestama, reflekteerima. No kas või sellist lihtsat meetodit, et ütle töökohta kõigepealt, mis sulle selles töös meeldis ja siis anna soovitusi, kuidas sa seda tööd saaksid parandada, sest selleks oleks ju hästi palju abi. Ning refleksiooni jaoks võib ju kasutada kas või sellist lihtsalt 3-2-1 meetodit, et näiteks mingisuguse projekti etappi lõppedes paluga õpilastel kuhugi kirja panna, kas või mingisugusele veebitahvlile, kolm asja, mis neile sellest tegevusest meelde jäi või oli selline uus asi,
siis kaks asja või kaks väärtust, mis nad sellest tegevusest endaga kaasa võtavad ja siis üks küsimus, mis neil jäi veel selle tegevuse kohta. Nii, kas järsku on vahepeal tekkinud mingi küsimus? Me oleme jõudnud sünkroonse suhtlemise läbi võtta. Kas on kellelgi mõni küsimus, mille kohta tahaks täpsustus küsida? No ma jooksvalt siis vaatan, kui tuleb neid küsimusi. Nii, asünkroone suhtlemine, kus me siis kasutame kas mingisugust foorumit või ajaveebi või vikit näiteks, see kipub olema e-kliiniku projektis domineeriv. Ja tõsi ta on, et tegelikult neid kokkulepitud aegu ei ole nii lihtne ühiseid aegu leida, et see on üks asi ja teiseks on aegajalt vaja ka sellist suhtlemist, kus on võimalus rohkem tagasi mõelda ja süveneda. Ning seega siis asünkroonses suhtlemises, see on tavaliselt pikem, see nõuab süvenemist, ning keele kasutus siin on keerulisem ja pigem formaalne. Ning ta kindlasti sobib keerulisemate probleemide lahendamiseks. Ja siin on üks miinus, et kui sünkroonsel suhtlemisel, kui me üksteist näeme, siis kehakeel aitab meil aru saada mõtetes, siis asünkroonsel suhtlemisel kehakeel enam abiks ei ole. Ning kirjaliku suhtluse juures on väga tähtis, et me niimoodi uisa päisa ei postita, vaid kõigepealt mõtleme, vaatame üle, et kas see tekst on üheselt mõistetav, ega siin tekstis ei ole midagi, mis ei ole, on ebaselge partnerile, et see vajab natukene siis rohkem siit süvenemist ja järele mõtlemist. Nii, blogisid kasutatakse projekti töös hästi palju. Tooksin siin välja kaks meetodit, mida võib kasutada. Et üks meetod võib see olla, et igal õpilasel on oma blogi ja see on suunatud ühele lehele või siis rühmal õpilastel ja siis nemad seal toimetavad. Plus poole pealt võib selle meetodi kohta öelda seda, et õpilastel on siin omanikutunne, vastutustunne. Aga probleemiks võib olla see, et ei teki ühissuhtlust. Levin on viis e-twinningu projektitöös või üldse teises projektitöödes on see, et on olemas üks projekti blogi ja on erinevad kaasautajad. Selline tööviis aitab tekitada ühiskogukonda, sest me oleme ju ühes suhtlusruumis koos. Tekib vastutustunne kogukonna ees. Ning loodetavasti areneb siis reflekteerimisoskus läbi nende kommentaaride. Ning blogi postitused aitavad ka arendada õpilaste loovust. Miinuseks võib olla see, et tihti peale on näha, et kõikidele ei anta õigus blogisse kirjutada, vaid väga tihti on see blogitäitja õpetaja, kes siis postitab õpilaste asju. Sama käib ka Twinspace'i kohta ning õpilasel kaob siis see vastutustunne ära, et pärast seda, kui ta on oma mingisuguse postituse või töö õpetajale üle annud, siis ta ei suhtu enam sellesse kui selle oma töösse, vaid talle tundub, et tema osa on nüüd tehtud ja õpetaja peab siis eraldi edasi toimetama. Nii et selliste blogide puhul tuleks mõelda selle peale, kuidas me saaksime anda õpilastele võimalust, et ka nemad saaksid siin aktiivselt blogis sõna võtta. Et võib-olla siis mingisuguste toimetajate kaudu või siis miks mitte ka võib igale õpilasele või õpilasterühmale anda oma vastutusala, millisel teemal nemad kirjutavad.
ning loomulikult innustage siin õpilasi ka mitte lihtsalt ainult blogipostitusi vaatama, vaid kindlasti ka aktiivselt kommenteerima, nõu andma kommentaarides ning tunnustama teisi nende töö eest. Nii, millised siis võivad olla suhtlemise kitsaskohad? No esimene kitsaskoht suhtlemisel kohe on turvalisus. Kui me nüüd mõtleme projekti töö peale, siis meie õpetajatena oleme ju need, kes on viinud nüüd õpilased selle projektiga interneti keskkonda. Sellega seoses me peame siis nüüd tagama selle, et õpilastel oleks suhtlemise ajal hea ja turvaline olla, et keegi väljaspoolt, näiteks pahatahtlik kommentaator, ei saa oma kommentaaridega näiteks blogis kuidagi õpilasi solvata või halvustada. Me peame õpilastele tuletama meelde, et millised on suhtlemisreeglid foorumites, millised on reeglid näiteks, kui me kasutame Facebooki rühma seal suhtlemisel. Ning mõtleme ka selle peale, et tegelikult õpetaja silm peab olema kogu aeg peal, sest tema ju vastutab selle suhtluse eest. Teine kitsaskoht võib olla sobiva suhtlusvahendi valimine. Et milline vahend just sellele konkreetsele projektile on kõige sobivam? Kuidas seda vahendit hallata ja kuidas kasutada erinevaid vahendeid erinevat tüüpi ülesannete jaoks. Sest mõnikord sobib näiteks foorumitaoline suhtlemine, kui on vaja pikemalt järgi mõelda mingisuguse etapi üle, aga mõnikord on just motiveerimiseks vaja jälle õpilased kokku võtta ja sellise silmas silma kohtumise teha. Siis mõelda tuleb ka sellise liigsuhtlemise või vähese suhtlemise aspektist. Et mõnikord võib keegi väga intensiivne suhtleja, kas või näiteks mõni projekti õpetaja, kes jõuab võib-olla 3 päeva jooksul saata 7 e-maili küsimustega heidutada suhtlust. Või siis võib tekkida probleem, kus näiteks keegi partneritest ei vasta või ei kommenteeri või siis sellise käitumisega jätabki sellise tunde, et tal puudub huvi selle projekti vastu. Et see suhtlemine peab ka olema tasakaalus. Siis tasuks mõelda selle üle, et sellise võõrkeelse projekti puhul, nagu e-twinningud valdavasti on, võib tekkida näiteks keeleoskustest tingitud vääriti mõistmine. Nagu ma juba alguses välja tõin, siis ärge vaikselt nurgas solvuga, et kuidas ta nüüd niimoodi ütles või kuidas ta nii mõtles, vaid küsige alati täpsustust, sest enamikel juhtudel on tegelikult see kartus, noh, selline vääriti mõistmine on väga selgelt lahendatav. Ning tuleks ka siis mõelda ka kultuuri erinevuste peale. Noh, näiteks väga ettevaatlik peab olema huumori või kas või irooniaga, et me saame asjadest erinevalt aru ja siin on solvumine kiiresti tulema. Ning kindlasti peaksime teadustama õpilastele suhtlemise etiketti. Noh, kas või selliseid lihtsaid asju, et kui sa inimesega suhtled, siis ole avatud, siis noh, näiteks kas või foorumites kirjutades ära kasuta trükitähti, sest see
mõju karjumisega , karjumisena , siis ole ettevaatlik selles suhtes , mis manuseid sulle saadetakse . Ja kui ka näiteks meili kirjutad , siis et see meil oleks viisakas ja oleks teema real pealkiri ja nii edasi , kõik sellised asjad tuleks nagu läbi mõelda . nii , tundub , et mina olen kõik nüüd ära öelnud , mis mul suhtlemisest öelda oli . kas nüüd teil on küsimusi , et ma ikka ootan , täna on nii vaikne seltskond , et olen täitsa vist teid ära hirmutanud , et ei küsitagi , nii üks tuleb . nii , ootame , kui küsimused kohale jõuavad . ahah , nii , nüüd tuli selline küsimus , et sa oled palju projekte hinnanud , mis on Eesti õpetajatele kõige raskem suhtlemise juures ? Jah , no see on nüüd raske öelda , mis õpetajatele on kõige raskem , vaid õpilastele . Vaadake , eestlased on napisõnalised ja ei armasta kirjutada kommentaare . Et on siin kohe näha , et tegelikult on partner teinud väga toreda töö , ta on selle blogisse üles pannud ja teised partnerid ei olegi nagu peaaegu üldse seda tööd kommenteerinud . et see vist on Eestile kõige keerulisem , on see , et ma kohe oma emotsiooni jagaksin , julgustaksin sellega õpilasi oma tööd jätkama ja annaksin tunnustust sellele , et seda ma soovitaksin küll teha . nii , ja nüüd tuli küsimus Aimilt , et kui projekti hinnatakse , siis missugune suhtlemise eest saab rohkem punkte , kas asünkroonse või sünkroonse suhtlemise eest ? vot sellist vahet ei tehta , kas on asünkroonne või sünkroonne suhtlemine . Vaadatakse seda , kas õpilastele on antud võimalusi suhtlemiseks . et kui on antud piisavalt võimalusi , siis sõltub ju sellest , milline on suhtlemine , sõltub see sellest , millised on minu projekti eesmärgid ja vajadused . et ei saa ju öelda , et noh , nii nüüd kohe kõik hakkame ruttu siin veebikonverentse tegema , sest et see on in , vaid suhtlemine peab ikka olema eesmärgistatud ja kui ta on eesmärkides lahti sõnastatud , millist suhtlust te eeldate , siis sellist tuleb kasutada . nii , väikeste õpilaste projekt , just lasteaed , selle peale ma mõtlesin ka . mina olen näinud väga häid näiteid , kus kasutataksegi väikestega sellist Skype'i suhtlemist . sest selge on see , et midagi nad ei kirjuta . et Skype'i suhtlemine on üks hästi hea asi , sest nad saavad üksteist näha ja need suhtlus sellised episoodid on suhteliselt lühikesed ning teine asi on ka igasugused emotikonid . emotikonide kasutamine väikeste lastega või kasvõi mingisuguste lillekeste kasutamine kuskile , noh , näiteks kasvõi mingisuguse töö peale joonistades , see annab ka juba päris palju edasi . ja võõrkeelt ei oska . just , ma tean , et pisikesed ei oska võõrkeelt , aga kehakeelest saab ka väga palju välja lugeda  ning õpetaja saab siin tõlgiks abiks olla . nii , kas on veel tekkinud küsimusi ? siin rõhutaks selle lasteaia suhtluse puhul just seda , et just see vahetu emotsioon , see on see , mis annab sellele suhtlemisele siin väärtuse . nii , küsin ka , kas on veel küsimusi , tundub , et ei ole . küsimus , kas oli kõik liiga lihtne või liiga keeruline ?
Ma olen täitsa nõus, et suhtlemine on keeruline asi ja on asi, mille peale me päris tihti ei mõtlegi, ei teadusta seda vajalikkust, aga minu arvates on see väga vajalik just selleks, et projekti töö oleks selline elav ja kaasakiskuv õpilastele. Vot seda WhatsAppi ma ei ole kohanud, et keegi oleks suhelnud sellega projekti töös. Ma ei ole ise näinud, aga ega ma ei ole ju kõiki projekte ka näinud, aga tasub ju siis proovida, kuidas sellega hakkama saab. Et esialgu, kui mingisuguse uue vahendi valite, siis alati tasub siis nende õpetajatega läbi teha, vaadata, kuidas see toimib. Ja siis minna sellega õpilaste ette. Ja mõnikord võib juhtuda need keskkondadega niimoodi ka, et just sellel konkreetsel hetkel, kus ma tahan hakata mingit suhtlusvahendit kasutama, et see ei tööta. Et siis tuleb ka mõelda, et millele ma nüüd ümber orienteerun, sest kui õpilastel juba aeg kinni pandud näiteks sünkroonsele suhtlusele, siis ei saa ju seda raisku lasta, et tuleb siis kiiresti ja võtta mingi teine vahend ja prooviga sellega. Aga suur tänu siis kõigile ja järgmiste selliste toredate kohtumisteni.